ឥឡូវគិតថាបកស្រាយបញ្ហាចាស់ណាបកស្រាយសំណួរម្សិលមិញសំណួរបកបានតែ2ឥឡូវបកបន្តទៀតបន្តពីម្សិលមិញនេះម្សិលមិញសួរថាហេតុអីបានជាខ្មែរខ្លះកាន់ពុទ្ធសាសនាក្រអានឹងបករួចហើយហើយទី2នៅពេលស្ដាប់ធម៌ហើយងងុយដេកលក់ទៅចាស់ចាស់ថាកើតជាតិក្រោយថ្លង់តើវាយ៉ាងម្ដេចដែរអឺពាក្យចាស់ចាស់និយាយហ្នឹងក៏មិនជាខុសតោះអីទេប៉ុន្តែគ្រាន់ថាគាត់និយាយដាស់តឿនយើងកុំឲ្យយើងប្រមាទតែប៉ុណ្្នឹងឯងប៉ុន្តែការពិតនោះវាមិនជាអញ្ចឹងទេវាគ្រាន់តែខ្វះសេចក្តីគោរពតែប៉ុណ្្នឹងឯងពីព្រោះពាក្យថាស្ដាប់ធម៌ដោយល្អគឺតាំងចិត្តឲ្យយល់ដល់ស្ដាប់ទៅលក់មិនមានតាំងចិត្តអីមែនទេហ្នឹងឯងសុខសោសੰងលបតេបញ្ញំការស្ដាប់ធម៌ដោយល្អរមែងបាននៅបញ្ញាហើយបើជាស្ដាប់មិនល្អថាវាអត់បានបញ្ញាគឺស្ដាប់អត់យកចិត្តទុកដាក់អឹមដោយសារធ្លាប់ឮលោកទេសរឿងឧបាសក4នាក់នោះ5នាក់ដែលគាត់ទៅស្ដាប់ធម៌បាសកម្នាក់ហ្នឹងគាត់ស្ដាប់ទៅមើលមេឃមើលផ្កាយបាសកម្នាក់ទៀតស្ដាប់ទៅងរុនដើមឈើម្នាក់ទៀតនោះស្ដាប់ស្ដាប់លក់ទៅម្នាក់ទៀតយកឈើមកគូដីលេងហើយក្នុងចំណោមហ្នឹងមានម្នាក់ហ្នឹងស្ដាប់ដោយយកចិត្តទុកដាក់បានព្រះអានន្ទលោកថាធម៌ព្រះអង្គនឹងពីរោះណាស្ដាប់ទៅយល់ចូលចិត្តជ្រួតជ្រាបដល់ហរតីសពសាច់សសៃគឺថាมันមានកន្លែងណាដែលมันមានបិតិនោះទេហេតុអីបានជាមនុស្សទាំងឡាយស្ដាប់ទៅដូចហីហីដូចថាធ្វើអីធ្វើនឹងទៅដូចថាវាដូចនឹងចង់ធ្វើអីធ្វើនឹងទៅដូចថាគ្មានភ័យ attention អីសោះនឹងបានមានតែបរោះម្នាក់ប៉ុណ្ណោះដែលស្ដាប់យកចិត្តទុកដាក់ព្រះអនន្តលោកស្ដាប់ធម៌មិនទាំងចង់ហ៊ានក្អកហើយដល់អញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសួរថាកੰងនិជានិសេអនន្តៈមនាលអនន្តតើអ្នកមិនដឹងទេឬមិនដឹងមូលហេតុទេឬបានព្រះអនន្តឆ្លើយថាអហង្ខន្តេអ្នកជានាមិបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គមិនដឹងទេអត់ដឹងអត់ដឹងហេតុអីបានជាធัวពីរស់អញ្ចឹងហើយគាត់ស្ដាប់មិនបានព្រះអង្គសម្ដែងថាអ្វីអ្វីវាមានហេតុមនាលអនន្តកុំថាឡើយដល់ទៅអត្តន័យនៃព្រះធម៌សំបីថាពុទ្ធរតនៈធម្មរតនៈសង្ឃរតនៈពាក្យបរតនៈត្រៃនេះនៅក្នុងសង្សារវត្តនេះក្រក្រៃលែងគេមិនងាយបានលឺមិនងាយបានពោលឡើយយូរយូរកើតឡើងម្ដងយើងមើលចន្លោះដែលអត់អ្នកត្រាស់ដឹងនឹងវាយូរអត់មានពពុតនោះណាកັບខ្លះមកផែនដីនឹងគឺថាអត់មានពពុតសោះហើយផែនដីនេះផតកັບនេះដែលឈ្មោះថាផតត្រកັບនឹងប្រែថាកັບដែលចម្រើនចម្រើនគឺច្រើនដោយពពុតមានដល់ទៅ5អង្គហើយត្រាស់4អង្គរួចស្រេចហើយប៉ុន្តែថាច្រើននឹងចន្លោះដែលអត់ពុទ្ធពធោប្រសង់ហ្នឹងក៏ច្រើនទៀតញាតិញោមគិតចានាមើដូចជាកាលដែលសម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈមនុស្សអាយុ20000ឆ្នាំនៅពេលដែលអស់សាសនាពុទ្ធកស្សបៈទៅ100ឆ្នាំក្រោយមកអត់ដល់20000ថយមួយឆ្នាំ100ឆ្នាំទៀតថយមួយឆ្នាំ100ឆ្នាំទៀតថយមួយឆ្នាំ100ឆ្នាំទៀតថយមួយឆ្នាំរហូតដល់មនុស្សមានអាយុ10ឆ្នាំអីស្លាប់ក
cặp sờ lạp khnề tới tầm rôm tới thôi đó là dụ đập chém sờ nắng về rập sàn rập liền chém bả đại nè rồi hồ đó từ cao lên làng bình mà rồi chém bản làng đập mùi chém mà rồi chém cào tiếp bản làng đập pì chém mà rồi chém cào tiếp bản làng đập bay chém lăng rồi hồ đó mùi sòng khay chém đó từ bị chém pê chạy dụ về pê tới chỉ lo năng sự tự ăn miên bồ tát bồ tát sanh thế ăn miên bồ tát samma sam bồ tát khamien khamien bịa sẩm đây chỉ thô a ai ăn sọ năng để được non phật đặc cảm năng hai cõi đời là hồ đại châu mà rồi chín năm mới châu mà chín năm mà rồi chín năm châu mà chín năm chấm nuôn chín năm năng rọp lên bàn tờ hơi rọp lên bàn nè bàn để dây bị phèn đầy vinh opama tha việc đồ cầm ra mà vô tới mùi bột thần đỏ bịa thả bột thần tả rạ bột thần đỏ nó cứ mà chở lọc vào bột nó cứ ọt miên thô rồi bọc phía xa mẹ xàm bột tỷ rọp ở xong khai chân em mình ọ oh. Rọp liền chân em rọp ở xong khai chân em nó cứ mình miên bịa thả bột thả rạ tật nạ thăm mà rạ tật nạ sang cả rạ tật nạ rồi hô đo mà rồi chân em cho mình chân là hốt đó ở dụ sát mở đoàn mở rồi chân em đi tớp chì bê vì lý đại bệnh xa mà xa mở chì mê chà này dưỡng bà ông trung trang đăng là chẳng ạ bà ông xâm đầy là khăn ông xong xa rồi vọt ní cùng tha lời đo từ vô cùng nít vô tớ bị cha rồi nè sẽ đạp tư vô là xông bấy thật cần là lư cần là lư lư tha bộ ní bộ bút bà thô bà xong chê hình dây bà nâng rứa của sẽ đạp lư bà nâng bà ông thật cro nè cro cây lên bột thục bà tố chạy tôn lập hồ cả cả làng này bà sà mà sàm bột nâng kia cá cỏ cỏ nó không biết là nè ha mình ở cả tới đây xa mình nghe miên vì rẽ bỏ rõ rư có ai chạy rỉ dạ bục cơ nâng chi dìm ở bàn chì bà sà mà sàm bột nâng ai à vậy để bà ông thơ nâng vừa là hốt đo là dân kịch về mình khơi nhé đo lẹp bóng chỉ vật lẹp bóng côn cha gửi từ tiết dân kia từ tự cho mùi đang vợ ông từ tiết mua lại đó này việc mình bén chỉ riêng nghe thôi tệ ban chỉ mình nghe ban tra chỉ press mà sản phụt nâng chẳng còn từ bịa tha bật phụt bật thô bật song nâng mình nghe miền chẳng ta ca để vô thô nâng việc cần để cò thì đó mình thế nâng ấy ban bảo ông thà cho bịa ấy tư để sầm bố ăn ẩn đôi chỉ bịa thà sọc sập bài tê nhầm tư phật tư si tư rom tư sầm bố tê bảo ông thà chẳng không song xa rồi bắt chuyện nè của chùa đây chuyện bịa chê bị trao khnề này dây đam khnề chạy cho khnề chlu khnề tầm nâng mình lo bị đi bị đu nên tụm ôn tụm ai sẽ đây tục prot pra cho lang bịa nâng cứ sẩm bô nơi khnông sòng xa ra và chiết na có chuột đây men thế chiết na có chuột chun chiết na có miền đây phật tư si tư rom tư sợ bài tư sốc sợ bài tê nâng cứ tha chiết bịa miền cướp chiết xa hãy cướp tại chiết nâng mà nô cạn máu chuột chẳng chẳng ở vậy na về thân đặc ấy về trẻ nâng đó tại mình nuốt pram nè nó ban chỉ một sạp thô mình ban đối xa ấy cọt tơ tơ màu mình nuốt chiết nâng ta vì muốn sạp sạp nâng mình nè để sạp thô tới để lụa bả đà nó cọt lọp cao chụp bùa thằn pram rồi chiết to khné mới đại ban sạp thô này phần ở môn bị pram rồi chiết nâng từ tiền tới cọt lọp chia đặc là nâng của bột bột thô bột xong đây tại đầu việc hàn du bê một cao bùa lần pram rồi chia làm mày hay buộc thằn xì mà đón định mà tết ấy nó cứ thọc là ngồi im toàn ọ nhìn nhau nâng á chạy lên nâng xin nghiêm ấy bực bực vì mở mục tiền nâng về vì là viêm khởi xin nam chạy lên mà nô đầy vô đầy cụ đầy vô chờ cụ đầy nâng cứ thọc cao chạy lên nâng pram rồi chiệt tỏ khả nè hay nâng dây biểu bạn này say bị bộ bị chết mà nẹ đèn luôn kẻ này kẻ nụ lập bức sẽ đạp thô nông sinh nghiệm cả chứ xoa bà mà đôi chết mà tỏ khả nề hay mà nẹ
để đáp từ mơ mẹ mơ cái nó cao chìm mình nô vận tay pram rồi chết cả lòng máu thua ta cứu tiê thế phở hào rọp đầy rọp trường từ mơ mẹ mơ cái từ mình đại cần hai pho lại cần ta cả buồn hào ra tục tiê nó sẽ đáp thôm vô rồi vì pro thôn thì dây bị hại pho lại ta cần ta cả buồn hào tiê nó nồng nồng này hình nhé đó tay mình nè để đáp vô nó quát bây giờ dây phía xa xa mây là cót chí nì sạch rôn chết cót riêng chè tam phâu lộp nâng cứ thả cót riêng sô miên ca nghĩa ý trầm trời mà nó chết cất hạt phỏ tụ bây mình toàn chú bè xa mà xa mà bốt có bần tay mà nó nâng riêng sô vì sẵn cung tụ tư và chưa xa ấy ấy nâng cứ thả riêng thường bây giờ chưa xa xa mây nó vì mình tầm nợp đời lâu cả đó có à vấy đã chỉ tạ thả phiếp nâng sẵn cung riêng tư chè đăng nâng à đến chân tới một chút thô bệnh xa mẹ xa mẹ này dây bị hẹt phò lắng về trời khả nè về trời khả nè bọn tay dân sẽ đạp nâng ở dô lạ thà bỏ rõ bỏ mạng nẹ nâng để sẽ đạp thô hay đầy phong cụ đầy phong nâng mình mên chỉ là tập phò này ca sẽ đạp thô mình cổ rụp tê dân cùng chỉ tập bẩm phê khả nè bê nè mình mên chỉ là tập hoàn này cả sẽ đạp thô mình cổ rộp tê vì chọp tầm no to tầm niêm mau để sẵn đàn bọc luôn nó vì chọp thô lọp chẳng mau tê mình thả ô sẽ đạp thô ta lại đẩy lụa chiệt khỏi tất cả chiếc buộc mình chẳng chẳng á mình chẳng tê còn là thả cả nà bây giờ mình vô chật tục đã sẽ đạp về ọt vô chẳng á giờ lấy tập hình năng ai còn tới bây giờ thì dây lô la rồng khan cái nâng hai chi mua là hết để nằm ở thòng cô nâng viêm mền mau vì mình sẽ đáp với cứ mua là hết để dân rồng khan cái bạp xì giờ lấy bạp xì bây giờ mình vô chật tục đã tô rồi bảo với cứ đang ọt vô tập anh này ọt miền từ miền tô tục bạp tô ấy nè này luyện nó đủ ấy đời sang chẳng ọt để tay để tha bà rồi sập bồn chọc đầy chân cùi dương thoi tư tầm rong khnong cùng nị dây khnề lư chlai chlong nẹp phong nơi này an tài thua dương thua cái an tài thua miền tây thà dương miền mót dương ắt chè prá nơi khnong pê để cùi prá dương tơ rụng khan kế đôi dương tục tục chịu kề dương kề cầm bông tập đó đôi dương lô là tới về tơ rụng khan kế anh ấy chỉ ba sen giờ đấy ba sen bờ thà đập mình vô chết tục đắt ở cọt tục cô tục thăng miền này anh ấy tô rồi bảo vía cứ đáp ẩn rồi, nên vía ẩn đằng thà thà dạng mệnh, nên ai chừng cá sẽ đáp từ kề và đã mình lụa tới đã thua, nên tới có lụa tới vía miên thì sẽ ẩn ấy thế, giờ lẽ, nên cùng mọi tật định một lộ, đáp có sai đâu miên thì sẽ, thà mà chừng cá sần lụa đã thua sẽ đáp đại luôn, cùng mọi việc nực kề nực ai như chừng tôi sẽ đáp thua đâu, đó. Nâng à chẳng bánh dân trai ở đây rương ní dì ọt cho bác dân bùm phê khá nè phê khá nè ố sát đạp tầm mình vô chật tục đạ cao chiệt cao rồi chàng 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 nâng kì rương bùm phê khá nế đây dân trâu nì dây hạt phòl bây giờ mà xâm bút xâm đánh thà gọt thlọp đầy luôn đây xa à sân đàn phổ vẹn bó gọt nâng vì thlọp chì cao chì bú nó vì lồng ngôi một toàn bạc bán dì sát đạp tớ vì chưa tờ lụa tờ dì lế nâng à bần tế mình bán đây thà lụa lờ nâng á chưa khỏi cả buộc đi đây mền này mền chẳng nghe giờ lẽ mền chẳng đây nè và cả này dân sẽ đạp mình vô chật tục đã tô này cả sẽ đạp mình vô chật tục đã cứ ẩn dồn ta phân năng tô bảo vệ cứ phân năng ẩn miền tô ấy vậy tại vì dân tôi rình dây rùng khan cái ẩn năng về tô ở tầm long kế này ẩn năng ban về tôi chỉ cua chỉ long ấy ẩn năng sền mền mà bị mình sẽ đạp về và cả này kìm sẽ đạp cua long cho bái long ở hết mền đấy nên chẳng mình tha vậy vậy dần vậy bềm ọt bế sẽ đập sruol bầm phì khnề nên chẳng chẳng bàn thua vợ ông mình thua bầm phì vậy cứ thua này vậy rồi hốt đòi dần yul rồi hốt đòi dần prom thèm đắng cua từ lẹ bằng miệng cô bầm non vợ ông cứ chẳng đôi chi kỳ su sơn đang sắc hạ bọt khóc khnề mà chẳng tam bích bây giờ sẽ đập mà phê tức đôi vợ ông cầm riem thản đi về ba bên đi về mấy này vợ ông đây cầm riem ấy còn tại phần riêng dương ở dương vô chữ ba ở dương chế khai cho đại anh ba được luôn anh có bơm ba được luôn anh hãy bật than ở nam mình sẽ đáp thế nâng cứ mình miên ở bạn đi sai nâng à ba bôn đi
chỉ thăm một chiếc tu tư nhận nhau và ông sầm đèn cam mà cọ cam lọ với men men từ nẹt cam pusas này nè nẹt cắn của men men thế chất ạ cọ chất lọ nâng miếng cục này để cục sa cục chiết cứ miếng cục này pe slap tới ó miếng sấy miếng từ là bọc pi nâng để chặt chay sai chỉ vật bao giờ nâng nên chẳng hay việc chỉ biết logic bấm phớt hay tham mình đâu trở responsible luôn ấy, nhầm bơ cam bọc luôn ấy, riêng ao nhà này responsible cho muốn riêng nó việc mình trở rướng, sùng bây để chế bạc không sùng cúng còn chẳng đấy, riêng tổ lui ao tổ chọp cục mấy, cứ trở từ việc chế bạc lo chẳng á, nên này chẳng riêng nó đào thời gian bỏ xài máu ở việc chế bạc lo thà để cọt để lua để cọt mờ mê để cọt giờ đầy cụ đầy lê nhà nâng viên sân tan để cho bị môn màu đôi giờ vọng lờ rừng sợi đầy bột về mới bè sợi đầy bột lục đào tự đò rồng việt tự tứ lục lột lót bàn vọng thà sợi đầy bột thò mặt đa lỗ nè phần mặt đó lấy lột lót bàn vọng sư thà mình đi bị khỏi tăng lại đăng rừng ấy đi hoặc đăng á lục bị chuyện môn thọ cao sơ bà viêm toàn o như thế chẳng ban chỉ cầu vì bệ sa ma sam put liệt cai về bịu dục nâng về chế bịu dục mình o hay miền bệ sa ma sam put để liệt cai về bịu dục nâng về chế bịu dục cai về bịu dục cứ ở vậy để thọp thưa tam phơi cai nữa hay ở vậy để thọp tam phơi về chè chứ cái này khác quật chặt quật ban sa nó bền bịu sầm đấy nơi của bạn sẽ đạp bị thọp chẳng á nàng số bảy cancel chết lõi chụp sầm lạp chụp ấy bên à chừng cái khả năng phát hiện nó là cả đông chạy chẳng liều viêm o bật chẳng bên đây sơn đan chết cất lõi thế tại bệ sa ma sam put bản liều o à lại nè ប្រសើរផុតលោក